Dilaya langsung Development Committee atum langsung kepangthir asai kedeng. Langchiting along Suruputar Youth Forum aro keseng. Kardong piniane gang sama beta long peneli thare monosengti non betang ton pen arjuponik tha. Borjan constituency ke parlo ni phai ingkoi rake thom chitia chiklo Dilaya langsung Development Committee atum pen langsung kepangthir asai kedeng pon posi nilitum asai hemalo beta nang pale. Borjan constituency ke parlo hidi pilakha esikanya biarong adung ke do alangsun along Dilaya langsung Development Committee atum langsung kepangthir asai kedeng. Labangso asai along Dilaya langsung Development Committee amai phu akehai kamson be chunbang akehai hemaring ti lapen lakhai esikanya be ame karatum cerap cetu dun. Labangso asai kedeng pon lake lakhai esi biarong pen tebok het Dilaya lang roy along langsung ke thom do. Labangso langsung along kijui kilang kepa mesen jikai kita kepangthir et pen kepaklar borjia phan pu mathasi Dilaya langsung Development Committee atum kepangthir dam. Langroy langji kepangthir et nangji langsung klar bor nangji pu matha pen lakhai si kanya beamekar sarla ratum kedam tang chitik krisir kep ani Dilaya langsung Development Committee singpon lo. Labangso committee ingsam jin pen langroy langjeng kepaklar borjia phan kecari kecalon pon thekverji aphan pu pen mai phuar pu akehai kamson bea phan pekpon lapen chunbangar pu hemari ingtia phan pekpon. Lasi laso teng pen mai phu lapen kongchun bangatum jalensi patumi langsung along an pale dampen langsung kepangthir asai padopon. Labangso kepangthir asai along hadak tebok terai kido arat atum citodun rintisi kepangthir asai mesen pen pachun pon. Herangke Rajiv Rongpi Karbideli News. Chitini phaing koi rake thomani Saropothar constituency ke parlo langjiting along Saropothar Youth Forum aro keseng pon. Akehai Sivorong pikachari pon amai long akhai istawat kro ahin pen simai ke phalam thela pen alhi pachini pon. Labangso amai long alhi aman peng ben kachitong dun Saropothar Youth Forum abidisar akai James Rongphar Saropothar Youth Forum jutang achun bang manik terang atum chitong dun si mayar dipi dun. Maya long penangan langchiting ariso ejang thekser atum chitong dun si anutinta ninga klong pen langchiting Saropothar Youth Forum abrans keseng jiaphan chedon dun. Saropothar constituency ke Karbi Anglong arlo pen kibinai a constituency lo lapen labangso a constituency pen penangan aleng ke sitame mandun lo. Sita pini ani an langdam polotang te Karbi Anglong along pen lata esi kaching thur thenai a constituency mandat lo posi kachetong don alhi atom pen than pachini. Kuchun bang kadu go sita minilitum ingwai pon lo. Lasi nilitum labangso Saropothar Youth Forum kimang pon mate nilitum kiklem pon jia sai bangela peno je nilitum Saropothar along kiduk kisung ben chenglok kisuk iun ip ben chenglok sita minilitum kai ke Saropothar Youth Forum pen arjap lukji lapen nilitum kiwang jilangar ni sita mi labangso Saropothar Youth Forum pen nilitum kai ke sita mi kisung along kachira dui phasi nilitum kengkam chijoro labangso Saropothar Youth Forum along nilitum kepa pihu pen kosan si nilitum labangso Saropothar constituency along kemesen mate kiklar bor a constituency paman pon thek puma pusi nilitum labangso Saropothar Youth Forum pen akimangdu Lasi kaduk kawe lada bangso Saropothar constituency long riso jang doan sitami labangso Saropothar Youth Forum along kiklem kedam long nang chitudu Saropothar Youth Forum advisory board nilihin pen sitami chunung ripon parpiglo kado. Saropothar constituency along Sar Jogot Singh inti ningkan kre phoan MLA manlo MEC ningkan pho EM ningkan kitaman playing adlo. Homsing be alang nita EM ningkan pho cholo Sar Lunsiti mungta EM ningkan cap Sar Riso Singnata MDC ningkan pho an manlo. Laan chap takali penangan abang phu bang phiatum VDC chairman pen chenglok thedong ar pulong don lola pen mandon lo. Sita labangso a constituency pini anta thangka ching thur mate kache project thekponong le. Lasi kadokawe kaching thur thek kiduk kisung alam hayoi chethan parsik pon bangso phi chedon sar pen Saropothar Youth Forum langchiting abrans amai phu sar subhaste rang phansi ar pupek pon dun mai phu thare longsoda rongpi chunbang phi sami esthar teron pi rap chunbang pi sami rosnali rongpar pi jutanga chunbang pi sami rupmerka rongpar pi dihin rimbang phi sami
Moina Taubipi, Dihin Chunbang, Albert Rongpi, Patua Chunbang Laki, Thare Sonloi Teron Atuma Fansi, Pekponlo. Labang so amai lo, risu ejang atum kai kita, eklaivet pen kaya farman arjak thip nang jipusi chan pon. Hanjang lang so pen, Trison Lekte Lapen, Jameson Teron, Kabi Daily News. Pinyane kang sama beta ke lam sekang ton phonek lo. Langik bom tame, Kabi Daily News to me thak me kurang tu.